Pablo apostulun Timoteo jilatar payïr qillqatapa. Mayïr jalja. Munat Timoteo, jumaruw aruntansma, taqi chuymaxampiw Dios Awkisaru, ukhamarak Tatit Jesucristusarux mayta munasiñapampi jumar phuqt'añapataki, taqi kunan yanapañapataki, samarañapsa churañapataki. Kunjämtix nayrax siskäyäsma, nayax Criston apostolupätwa sasa. Diosaw qhispiyasiñ arunakap yatiyañatak nayar khititu. Juparakiw Jesucristo tuqi wiñay jakañ katuqañaxatak arsuwayi. Arumas urus Diosat mayiskasax jumat nayax amtasipuntwa. Ukat Diosarux yuspagarta. Juparurakiw q'uma chuymaxamp arkta, kunjämtix nayra awkinakaxax lurapkän ukhama. Jach'a tamat amtasipuntwa. Ukat uñjañ munirisma, wal kusisiñaxataki. Chiqpach iyawsäwinïtamat amtasipuntwa. Nayraqatax Loida awichamampi, Eunice taykamampiw uka iyawsäwinïnxa. Jumas ukapachpa iyawsäwinirakïtawa, ukat nayax jumar maysma, Diosan aski churäwip juk'amp jach'aptayañamataki. Uksti amparaxamp luqxatkäyäsma ukkhaw katuqtaxa. Diosax janiwax sarañ ajay churkistuti, jan ukasti ch'amañchir ajayu, munasir ajayu, suma amuyt'ayir ajay churistu. Tatitusat yatiyañ jan p'inqasimti. Jesucristo layku katuntat uñjasitaxatsa janirak p'inqasimti. Ukat sipäna, Diosan ch'amapampix kuna t'aqhisiñanakatix suma yatiyäwi layku jumatak jutkan ukatakix wakicht'asim. Diosaw qhispiyistu, ukatsti qullan markap sayt'ayañatakiw jawsistu, ukasti janiw jiwasan kuna aski luratas laykükiti, jan ukasti jupan amtäwip laykuwa. Diosasti aka uraqix janïra utjkän ukhatpach munasistäna. Ukhatpacharak Jesucristompix mayachatäxtan. Jichhasti, qhispiyir Jesucristos tuqiw uka munasiñapax uñacht'ayasi. Jupaw jiwan ch'amap t'unjawayi, suma yatiyäwinak tuqiw wiñay jakañ churawayi. Diosaw nayarux apostoluta, yatichirita, uka suma yatiyäwinak qhanañchir khititu. Ukat taqi akanak t'aqhista, ukampis janiw ukanakat p'inqaskti, nayax yattwa khitirutix iyawskta uka. Tukuy urukam qhispiyasiñ arunak qhanañchañatak ch'amanïtapsa yatiraktwa. Kuna suma yatichäwtix nayax churksma ukat janipun saraqamti. Diosarux taqi chuymapun katuyasim. Jesucristompi mayachatäktan uka munasiñarus katuyasirakim. Jiwasanakan jakki uka qullan ajayun yanapapampix kuntix Diosax katuyktam uk imapunim. Nï yattawa, Asia suyunkirinakax taqpachaniw jaytanukupxitu. Figelo, Hermógenes jilatanakampachaw sapak jaytapxitu. Tatituy Onesiforon wila masipat khuyapt'ayaspan. Jupasti walja kutiw chuymachitu. Janirakiw nayan katuntat uñjasitaxat p'inqaskiti. Ukat sipana, Roma markar purinisasti, jupax jan inakt'asaw nayar jikxatañkam thaqitu. Taripäwi urunxa, Tatitux jupat khuyapt'ayaspan. Jumax askiw yattaxa, Efeso markan yanapkistän ukanakxa.